Titiang dados pregina dija ja titiang ngayah. Sing ten ngitungang sesari. Mantap. Enggak. Injak tinggi dia sesari. Sik. Hebat, hebat. Ci bocah sing ngerti dong ide sesari, dong hitungan sesari, raga mai dong hitungan sesari diolas. Nyén bang hitungan sesari. Penitia dia. Ci lepuk san marep tuun di montor é. Oh. Sangra kén pecalang. Bak pecalang. Wéh, kumis nyempang gedé. Baju selem. Wéh. Kaman selem saput poléng. Nya. Udang selem. Wéh. Lacur. Lacur é. Sandalné pegap. Ci kan tumén mai. Oh. Cang pendo dini. Oh gitu. Perkenalkan malu. Perkenalkan. Lewat Ida Betara apa ini? Lewat Ida Betara sih dirong telu sih kena. Ilmu soléh. Ané jani tiang dadi bondré Bali. Bondré Bali ané ngajegang seni. Rang mriki ngibur Ida dané sami. Wah, ini potongan kan tuh kena ban. Oh, kena ban ki. Iya, ini cita-citanya paling sing dadi pejabat. Pejabat. Kan apa tas? Yéné paling sing polisi. Polisi. Yéné bu pasti. Apa? Maling. Jelas. Ini potongan, kena ban. Ari tahu ndak apa perbedaan kalender dengan dirimu? Nggak tahu. Ada sing nawang? Sing nawang. Apa perbedaannya? Perbedaannya? Apa? Kalau kalender kan tergantikan tiap tahun. Kalau harinya tidak akan tergantikan dalam hatiku. Jalan. Akan masang kocokan dan bola adil. Eli. L. L. Langsung hukum apa tidak? Ini nasib menentukan menang atau kalah. Nak, nak nyén ngelah gaé nyén. Aéng sinampura niki ida dané semeton titiang sinareng sami, titiang sampun mabesen sareng panitia duéné niki sampunang ngalih pregina bekas setruk. Badah. Né bo sisan-sisan banjir ibuan né. Halo, Ratu Betara. Duk masih mih. Tumén cang nepukin jelema di basana bek mesti bulu duk. Cang ngajak sing orta. Jelema. Ci apa masalah hidup ci né sebenarnya né? Hidup ci apa masalah hidup ci? Yén ci dadi jelema, yén ci dadi pregina, pang ngelah ci étika sopan santun. Nyenyak kéngkénnya né. Ci kan pregina né. Matawang. Ci nawang kecayang pregina. Kéngkén tuh. Ada penabuh. Ada penabuh. Ada kalangan ngigel. Ada kalangan ngigel. Ada langsé. Oh. Ci dadi pregina. Benar. Pang ngelah ci tanang tangkep tangkis dadi pregina mempelajari yang namanya etika menjadi sebuah seniman. Masalah cangé kan. Ci udiang nemles pesu. Ngucang sing nawang tidak pedang di tengah cang kan milu makebé. Kamu tidak peka terhadap saya. Coba tolih tujuh cicing. Nih. Cén tujuh cicing. Nih. Coba tuh anggot, tuh anggot. Nih. Ah, tuh becelak cicing cangé né. Mencengken jani. Ada penabuh. Oh. Jani ci ngigel, Dik. Oh, ngigel. Tau, kéngkén caran ci melestarikan seni adat dan budaya. Ngigel. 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 Apa madan ngigel? Ngigel. Ngigel ngaran solah. Solah. Solah ngaran tingkah. Pang bisa ci masolah, pang bisa ci matingkah. Cara semetoné dini nyak pabriak pabriuk astungkara rahayu jagat Sembung sareng sami. Oh, gitu. Cara ci, ci ngudiang ngigel nganggo sandal. Pin sandal-sandal cing anu, cing. Udah, ih. Wéh, penabuh duag-duag né. Enggak. Ci dén apa penabuh ngaba kungkungan nyawan? Kén. Oh. Wah, kungkung nyawan. Sing ngawag kéto, sing ada ngawag-ngawag, ki opak sih cang manajer nyén. Nyén? Manajer penabuhé ada dini. Ada? Ada. Nyén? Ané bokné gondrong. Ngigal, cik bungut cangé mau balik, Ci. Nyén ngigal? Ngigal, ngigal. Ngigal, dik, naé. Oh, jelema wayang. Apa orang? Kéné mau dajo cang usan. Ngerawa, nyang deco. Ci, modélé. Ci, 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 cara jelema megangan, Ci. Kenapa? Artiné dena patuhané kan cang dong lah. Si modél ngah rujak gedang. Oké. Nih, bawanya kanjutan belabari puan nih. Rujak sentul. Nah, pas. Tahu, ketawa, jangan banyak masuk, tahu. Bungut ci cara sepicak, bungut ci. Pasti sepakat. Bungut ci cara sepiteng. Ci ten akuin penabuh anu gamelan ganjar tabuan. Dini kan nyet, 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 nyet. Cang kéngkén kadér ben berpikir di otak. Maksudnya? Pang bakat gén kéngkén maksud gamelan hal tiga lakon cang pengangan ci. Coba ci sing menikmati yang namanya tabuh, ci. Yén sing alih angsang ni cang tengal. Lu ngerti aja ya. Makanya cang busan, Pak. Cang kan ada jelek, cang. Ci jelek, gamelan luung ci ngongos, ci. Maksudnya? Ngujang sing ngigelin makebiang-makebiang ci jilah kéné kan. Né sing ngawang sini daripada mimpas tabuh jak igelé. Oyongang ibané. Yo ngangsal penéang limoé. Oyongang ibané ngangsal penéang limané benyet garing ngidih pipis. Sing yén cang dadi pragina, ampura niki semeton titiang sareng sami, titiang boya lega seluk niki. Titiang dados pragina dija ja titiang ayah. Sing ten ngitungan sesari. Mantap. Apa? Yang salut jak ci. Apa? Ini cak nyaman-nyaman cang ini. Penabuh nih cang harus timpal. Sing ngitungan pipis. Sing ngudiang lagi main ngitungan sesari. No, ciping. Ajem ki. Iya, cang sing bila perlu cang punya main. Hebat, Ipin. Hebat. Men ya, banyak tinggi Ida Sesari. Sik. Hebat, hebat. Ci, bocah sing ngerti, dong Ida Sesari, dong hitungan sesari, raga mai dong hitungan sesari 12. Nyén bang hitungan sesari. Penitia dia. Kemudian iraga misi hitungan sesari. Berarti ci banyak sing maan sesari, banyak. Adi bisa sing. Cang bu pasti maan. Adi bisa tawang ci. Oh, ini transfer, eh. Nyén transfer. Wah, kepala, eh. Kepala nyén. Ini orang ci gondrong nu. Nyén tuh nyén. Pak D, eh. Pak D nyén. Pak D Sekar. Hah? Adi Sekar? Super. Pak D Sekar. Jangan mau jelek-jelek aja pianan nih. Iya. Hah? Engkén lah, Dé. Nak menjanji perginane mulai jam 8. Begitu? Jam 9.30 mara pesu. Cang bo pang 3 kanti ngipi. Nasi katak, eh, nasi kotak. Nasi kotak, aduh, ini pelayanannya cek serba cepat. Maksud cie? Ci nepuk san mara tuun di montor, eh. Oh? Sangroken pecalang. Pak pecalang. Beh, kumis nyempang gede. Baju selem. Woi. Kaman selem saput poleng. Nya. Udang selem. Terus? Lacur. Lacur, eh? Sandalnya pegat. Oh, pantes gitu pesaut pecalang, eh. Kéngkén pesaut. Tuun di motor, eh. Kita alunan. Ah. Kita nyambut di. Kéngkén. Cang kurudinan. Kéngkén. Wah, ampura tiang pergi no, kasih takon. Ci nepukin pecalangané agak ngaba penyakit bawaan tuh. Eh, kéngkén lah nih. Ci nawang penyakit bawaan. Penyakit apa, boy? Anemone. Kan ada sang bapak pecalang tuh cara tualen mungkin. Swastiastu jero pecalang, tegas masaut. Oke. Om Swastiastu. Iya. Tualen mah. Nawakan Pak pecalang dija titiang dados parkir, tegas. Oke, Pak De. Dija tadi. Tuh maro asli pecalang kenyel tuh. Mau coba ci sesem apa nih bisa bungut cina masih tuh. Ya nunduk penyangro ya ibu-ibu PKK pleng. Aduh, senang ben. Luar biasa. Benar. Jajo. Jajo. Nasi. Nasi. Kopi. Kopi. Siap nih. Siap. Jedog. Hah? Adi jedog? Nasi, wedang, jajo, jedog. Tuh madan kopi cap siap. Engké lah nih. Sing ada tanya nih. Tapi kopinya luar biasa, Blin. Luar biasa, kéngkén. Baik, begini. Sing kéto. Cang, mesen, cang, mesen. Karena kéné, jani kan liu yén ci ngopi to apa bediin gulané, ada nak demen ngajak manis, ada nak demen ngajak pahit. Jani ci sebagai pelanggan yén pahit, oh, da tunas, ané magula tunas. Utang nak ngelak ngalih kopi pahit. Ngelak kopi pahit. Hidup ibu manis. Hidup bu manis awak ngenceng kan pageh nah cuma. Perkenalkan ada sini nama lu. Nyén. Ci kan tumben mai. Oh. Cang bependo dini. Oh gitu. Perkenalkan malu. Perkenalkan. Lewat Ida Betara apa ini? Lewat Ida Betara sih dirong telu sih kena. Ilmu solen lewat Ida Betara sih dirong telu kena. Oh, maksudnya gak jodoh nih. Tapi cang kenakan lah, kene lewat lagu nah. Cang sing masalah cuma lewat lagu, komik, OPS cang sing ngitung. Pang sing kadung apa keyboard? Hah? Pang sing kadung apa keyboard? Apa masalah kadung aja sing? Pang manggung keyboard deh. Emang ci kalau kena yo kal nyanyi botin. Konden karonan. Sing ya. Konden karoan. Cang boleh ya begitu. Eh, ci, ci di penengen aja gending lagi di banci nih. Oke, cang. Gending. Oke. Setel bungut cine malu. Aku dia setel bungut bungut di galang lampu eh. Pahit beanane. Eh, kene, kene carane. Do, re, mi, sol, sol, mi, re, do. Banyak untuk. Kamu, kamu, kamu ada cicak muri-murian kan, Cik? Oke. Do, re, do. Nel, ne, ra, re, ra, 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 re, ra, ra, re, ra. Sing itu, Po. Ane, Cen. Do, re, do, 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 re, ra, do. Aduh, sa. Do, re, do, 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 re, ra, do. Do, do, re, do, do, re, do, re, do, re. Do, do, re, do, do, re, do, re, do, re, do. Au, au, au. Hei, tang openg, tang openg, tang openg. Aduh, demen saking tiang jani. Ane jani tiang dadi bondrés Bali. Bondrés Bali ane ngajak kang seni. Kang mriki ngibur ida dané sami. Buah jeruk, buah durén, buah manggis, buah salak. Artinya? Kagak gebogan bin mani. Tuh, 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 ruwet, ruwet ngartiang gending-gending gitu aja. Ada anak-anak. Ada anak-anak. Coba cang tes malu. Udah. Adik, halo. Ini, ini. Hoi, hoi, hoi. Satu tambah satu sama dengan? Dua tambah dua sama dengan? Gas kuda mau. Prin, mana Prin? Apa? Pesaut tu paling keras tapi pelih. Sing, sing pelih. Keliru. Engké san pertanyaan ciné. Satu tambah satu mau jawab dua ni benar. Ya. Ni malu-malu orang. Udah. Pokoknya telu kan orang mesti. Satu tambah satu, tiga kan keras. Uli di potongan kan kena ban. Oh, kena ban ki. Iya, ini cita-citanya paling sing dadi pejabat. Pejabat. Kan kamu tas. Ini paling sing polisi. Polisi. Ini bu pasti. Apa? Maling. Kelas. Uli di potongan kena ban. Terus yang telu ruwet-ruwet asal buatan nak cenik ngoyong melengok kene. Berpikir tuh, oh, seandainya kalau dadi maling, buran nyendek jemak malu nih. Don ya ketuang. Yang tahu di Juli lem, Min. Enggak. Sing nyawa narang di watang-watang, ah. Ijo. Tuh, pulas. Irago sebagai pragina bukan hanya untuk menghibur, bukan hanya untuk bikin ketawa, benar, tetapi bagaimana kita bisa memberikan sebuah pendidikan. Pendidikan. Ada anak-anak, mari kita duduk dari dasar. Dasar. Belajar menghitung. Ayo, satu tambah satu sama dengan, kalau sudah bersatu, hidup ini kan bahagia. Dua tambah dua sama dengan, kalau sudah bahagia, maka hidup kita sehat. Empat tambah empat sama dengan, kalau sudah sehat, hidup pun jadi mapan. Delapan tambah delapan sama dengan, kalau sudah mapan, otak pun jadi waras. 16 tambah delapan sama dengan, delapan tambah delapan sama dengan, Ijang sing 16 tambah 16. 20 jumlahnya. Makanya ci. Ci pebedéin dia medakon, cang berat ngertian. Ci bos berat, makanya raga dot sukses tuh matematika pelajin. Oh, gitu. Oh, cara tuan-tuan cang rumah kita, ye, clearin ci dot tambah sukses. Sekarang iban ci melajah rumus matematika, anggo tambah sukses. Oh, gitu. Oh. Jani ada anak-anak. Tiba belajar ngitung. Oh. Ada lantas bayang-bayang. Bayang-bayang? Si bisa. Masalah ngerayu. Ngerayu. Nih, kayak. Ah, coba. Sing ada nerjang di depan bajang-bajang, aneh, aneh, aneh. Nih, nih, nih. Ulap mata cangé. Cici model ngerayu tuh kéngkén, dia tipe-tipe model ci. Hah? Dia tipe ci ngerayu tuh kéngkén model. Apa peteang, kon? Apa peteang kéngkén model? So, dua, telu, empat, lima, enam. So, dua, telu, empat, lima, enam. Apa peteang Bali? Ci bo nganten. Bo. Ici ngalih kurenan, ngalih, apa namanya, somah kéngkén rumus ci. Apa peteang Bali ya, kon? Bos berat ci tuh. Éngkén carané? Cang tempau. Éngkén carané, Pris? Yén dot ngalih kurenan, yén dot kal nganten cepat. Huh? Rumus cangé anggo. Apa rumusé? Besik. Sik. Sinta landep ukir kulantir. Artiné? Dija nginep ditu kenyir. Sing romantis, Ci. Nah, ci romantis jalan ci kenyir. Romantis. Kéngkén. Coba peteang Bali ya. So. Sepetekan beli mai. Dua. Duaning adi suba bajang. Telu. Telung tiban beli ngantosan. Papat. Nepatin kena adi. Lima. Nganti bu beli mang beli. Enam. Nemin jani beli ngomong. Pitu. Dingehang pitutur beli. Kutus. Ngalih keputusan ngajak adi. Sia. Siaga beli lakar nganggon kurenan. Dasa. Dasan beli busan labuh padi grepeng nguber adi. 11. Diolah do padi malaib. 12. Pas liu di mapetekan. Ci sing ngerti. Ci kan orang mapetekan, san. So, dua, telu, empat, lima, enam. to. Sampai kuda nomor angkané to. Sampai 100. Cicing ci. Lok ci. Laluh ci matakon. Ci pas ruak ci kalau cewek dah, "Hai cewek, dari mana? Siapa namanya?" Monco gitu matakon. Oh, gitu. Ah. Cewek yang baju putih. Oh, ini mana? Cang, oh, baju putih sama apa? Yén malu-malu kedék cewek cang jejeh. Nggih. Takut kerauh minjem. Yén malu-malu cewek eta kedék, cang sing masalah takut kerauh, heng. Engkén? Bin pidan, uling pidan, teka uli di Bangli, monto pertanyaan cangé. Wah, kén kéto. Nggak coba. Itu karena ketawanya dari hati ya, ini. Kéngkén jalan kedék dari hati. Yén nak kedék. Dengan kedék ngalu. Oh, kedék dari hati, mau. Kéngkén kedék dari hati itu berdasarkan hati ya ketawa. Hatiné sing mogogin kedék-kedék. Sing mogogin. Ya, kalau kita ngaé-ngaé, ha, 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 ngaé dan kedék tuh. Nah, nah, coba nah. Adik. Adik, adik, di. Oh, apa adik? Siapa namanya? Oh, hari Minggu ada nih. Ari, ada. Namanya Ari. Ari ya? Ari. Ari, tahu ndak apa perbedaan kalender dengan dirimu? Nggak tahu. Ada sing nawang? Sing nawang. Apa perbedaannya? Perbedaannya? Apa? Kalau kalender kan tergantikan tiap tahun. Ah. Kalau harinya tidak akan tergantikan dalam hatiku. Tahu kan, Cak? Coba. Ada yang cing, ada cewek tuh pang romantis tipe-tipe model jadi. Nah, nah. Ada cing, ada nari sebenarnya cing nawang sih, cing ada nari. Yang mana namanya Ari? Mana jelema matakon? Hai Ari. Pas rengas matakon. Sing lembut. Hai Ari. Aku pengen ajak kamu makan malam tapi jangan bawa HP ya. Awang sih alasannya. Karena saya pengen mata yang memandang, bukan jari yang sambil mengetik. Wayah kayuan. Hai Ari, ini sebenarnya tipe cewek sogun. Soguné? Sok imut utang nungkak. Nyak, nyak itu artin sogun. Ih, ada ngelah pantun nyén. Sok imut utang nungkak di jam tekan nih. Ada ci sing nawang. Karena ci kan ngelah utang. Iya. Pidan cang utang? Pada ci utang, nggak senai uliang utang ci. Hah? Uliang utang ci, yang ci ngerayu pang seken. Oh, di puan tuh. Oh. Nyilih satak tuh. Bener, uliang tuh, wak nyilih. Oh, ci bo 1 bulan nyilih 500 bujang sing ulian. Ibo kan ingatan. Kita ingatan ci. Ci saja ini menyamuk itu cara anu. Ci nawang nih. Apa? Ini apa janiné? Odalan. Odalan. Ci nawang apa odalan? Odalan puja wali di pura. Yé, sing gitu, Bu. Odalan. Apa odalan? Terdiri dari berapa huruf? O D O D A L A N. Enam huruf. O pertama. Orang-orang pada datang ke pura. D. Dalam melakukan suatu kegiatan, A. Akan melakukan persembahyangan bersama. L. Langsung mengambil tempat duduk dan bersimpuh. A. Akan menyembah beliau. N. Niscaya Tuhan akan memberkati kita semua yang ada di Banjar Semu. Kemarin menurut ci, yén cang lén. Engkén? Odalan. Odalan. O. O. Orang-orang banyak datang dan berkumpul. Terus. D. D, duduk dan bersila. L. L. A, A. Odalan. A. A. Akan masang kocokan dan bola adil. L. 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 Langsung hukum apa tidak? N. Nasib menentukan menang atau kalah. Pas ruwet, Ci. Mantap, Cino. Ih, cang cek didiang, nyak ya nih. Ah, makanya Ci, yén Ci dari pergi harus bersyukur. Bersyukur, iraga ya. Jani maan kesempatan ngayah. Dasar iragané idep apa? Apa tuh? Yadnya dasar cara semetoné dini, yén suba ngidang iraga mayadnya, yén suba paras, paras iraga manyama, astungkara yadnya duwé panyinebang Ida Betara, antah ring sajeroning pamargi, kénten pangastutin Ida ring semeton titiang sareng sami. Nah, luar biasa. Oh. Ada lantas pakedék pakenyem pasemetonan dini. Benar. Ada lantas kumpul pasemetonan dini. Ulian apa? Ulian apa? Rasa persatuan dan kesatuan yang ada dini di Pekumbul Banjar Sembung. Aja yén sing ngidang raga bersatu, sing ngidang kama puluh. Nah. Sanggar ada. Ada. Seniman, seniman. Woi, apa cara sing ada dini? Bener, makanya jani raga ngidang atau ayah tuh ngedemen tuh anggo luung. Nah. Oh, jani raga mapan liu ajak timpal, timpal né. Oh, ada kan aku timpalé? Ada timpalé luh, luhé geluné. Oh, gitu. Kéngkén mencarani raga mayatnya. Nah, ada né madan Rwa Bhinneda. Rwa Bhinneda. Purusa pradana luh muani pasti ada. Sing dadi pisahan. Sing dadi palasan. Iraga nak muani ngudiang geginan. Ngudiang geginané pandan di padagan. Nak luh tekan. Nak luh ngudiang geginan. Oh, mau dijaitan. Oh, iya né raga mayatnya wenang ané madan purusa pradana luh muani pang ngidang jangkep sajeroning yadnya. Nah, saja tuh. Né jani jalan dabdabang awang. Yéning kéto jua lautan. Jalan makinkinan. Pang gumanti prasida antar sirané pamargi. Lah, alah timbal-timbal. Walu mata. Adé.